Það finnur sigur á móti Fjölni, hvernig líður með þetta? Fínt, alltaf gott að fá sigur en undir lokin þá voru að spila mjög illa en það gerir stundum þegar maður er kominn mörgur stöðum yfir og en við kláruðum þetta, þannig að sigur, sigur. Mat og þjálfari, bara lísta sig svo þau bara sænaði ykkur úr vinn, tekur undir það? Við komum ekki tilbúinir, það var alveg augljóst þó við vorum hana tíu stöðum yfir eftir fyrsta leikhluta eða eitthvað en vorum ekki að spila vel vorum ekki að fylgja því sem ætlaðum að gera og í öðru leikhluta þá hlupu þeirra lagi og hittu mörgum opnum skotum sem við vorum að gefa þeim og þar að leiðandi var þetta minna fimmsti í hálfleika eitthvað en í þriðja þá mættu við vinnuna kláruðum leikinn en ég hefði vilja sjá sérstaklega þeir sem kom inn á bekknum aðeins vera meira fókusera að klára leikinn almennilega Þú takir 16-2 sprett í byrjun þriðja Hvað er Matti að segja við ykkur inn í hálfleik? Að fylgja gameplan basically hann ég ætla ekki að segja nei, þetta hann hérna við bara tölum saman við vorum ekki með ákveðinu sem við áttum að vera með það svipað í síðasta leik hjá okkur heima á móti Selfoss kom út í þriðja og kláruðum leikinn og þetta slæmur ávani þetta einhver tíma myndu kom að bíta okkur rassinn eins og búið að gera tvisvar í vetur hana úti á móti Selfoss og heima á móti einmitt Fjölni við eigum ekki þurfa að peppa okkur upp í seinni hálfleik að mati öskra á okkur við eigum að geta mætt tilbúnir og klára leikinn Þú ert að taka tímabil með Haukum núna í fyrstu deild hvernig svona fyrst þetta tímabil hafa verið og hvernig að vera í Haukum Ég náttúrulega hef verið í Haukum áður en ég þekki nú alltaf til hana og ég ræddi vel við Emil fyrir tímabili hvort ég vildi kíkja á og bara, veist, mér finnst að vera í fyrstu deildinni ég gamall og var fínt að fá veist, ef ég þarf frí á æfingu þá bara fæ ég frí á æfingu til að hvíla lúin bein en þetta mjög fínt og veist, ég sagði við sjálf að mig ég ætlaði ekkert að æfa jafn mikið og ég þarf en svo kviknar eitthvað í manni og þá vill maður bara æfa og hafa gaman að þessu og ég skemmti mig konunglega með þessum haukaliði sko. Út aðstoðhjálfur, hvað er þitt hlutverk? Mitt hlutverk að ná til leikmanna betur stjórna svolítið inn á vellinu við erum þessi ég vil segja jákvæna típa á móti þegar þjálfarinn að vera aggressífur orðum að þannig nei, það bara að vera þessi þjálfari inn á vellinu svolítið að vera að tala við sérstaklega ungu strákana aðeins láta heyri í mér ég á að tala við dómarna þó allir hinni tala líka við og þeir fá allir tæknir villu nema ég víst en þeir kunna bara ekki víst, að þú þarft að tala við dómarna bara með virðing getur ekki að sko, það færðu bara tæknir þú getur spurt bróður minn með það með, kanan hérna, það bara gerist. Hvernig þið var að, já, einmitt þú ert að fylgjast með líka bróðiðinum í KR, mér langar aðeins að spyrja út í það, hvernig er að sjá hann stýra KR? Bara mjög gaman, mér finnst mjög gaman að fylgjast með honum og mér finnst hann gera fínt en hópurinn er búinn að vera þunnur, svo missaði Tóta og svo skipta hann Kana og lenda í þvílíku, bara einhverju bíói með Kanan sko. Voru búinn að sæna Kana og svo bara allt í henni hætti hann við að koma og þá glugginn að lokast og svo bara þurfti að fá nýjan Finnin kemur seint og þeirra með rosalega flotta yngri leikmenn sérstaklega Fefina Almari og þeim hana Veigari og Þorra og öllum þannig að ég er samt að gera mjög fínt með þann hóp og ég vona bara að þeir ná að halda dampi voru lélegir síðasta leik alltaf fyrri hálfleik seinni hálfleik var miklu betri hérna og þurfa aðeins að ná aðeins hérna að klára leiki út þetta það jöfn deild þeir geta alveg skriðið hann upp í Vist, 4, 5, 6 sætið og þá er náttúrulega bara ég veit alveg hvernig þetta er þegar Káir kæmst út að kenna, þá er voðið nýs alltaf. Nákvæmlega. Loka spurning, ef að Haukar fara upp, ætlar að spila með þeim á næsta tímabili? Nei, það er offisíali, ég muni hengja upp skóna og koma til bróða mín sem Káir B-liðinu. Gekkja, takk fyrir þetta. Minnstamál.